mu Rwanda mani hari akagwi kakasi imiziki yo mu Burundi kari mu Rwanda gakasi imiziki y'ubuntu yaha none kiriko na Double J ntiwabonye ko bafashe fo basha babahendereza ama brochette mu kiganiro ureka ngo dusangire ngo twibukanye bace babaga imene ngo tugire ngo ibyo bibaza ngo bayiriye yose none impene nangaye kaka ibihumbi 100 ntugura impene none bagwaye ibihumbi 100 ngo bariko baragusaba ikigongo musangire umwaka baragucafuje abakunzi babo mu Rwanda warafashwe nabi babona bimaze ikisi rero mu gihe umuririmbyi nka Diwan ariko arakora hakora ibintu byinshi kugira bamugire Diwan ategerezwa gukora amahera menshi cyane ntuze kumuha miliyoni 2 aho buri kuramwica none muri nuzenya Primusique Dramati niyanse kujayo kwera bamuhaye amahera make Natasha niyanse kujayo kwera bamuhaye amahera make rigajya ahantu hari kiriko bari kwashira Dramati hajya hari kiriko hari kuja Dramati ariko kubera ko bansa amafaranga kubera ko Dramati yansa amafaranga barondeye wundi yemera ayo mahera baca bashira kiriko baraja mu kibanza cya Dramati nk'ubu Double J na kiriko ko batembereye Ibulayi yose sindiko ndabajica ko batembereye Ibulayi yose amahera bakorera yari barabuze n'akamodoka bogura ama bafashe tagisi kandi haje umuririmbyi ko afise imodoka n'ikintu cerekana ko umuririmbyi yamaze kuba undi muntu yabaye kumamagara ba taximen waho nicukuye muga ufise akagari kawe uranyerera ushaka hose ushatse hose atamuntu azi wagwa kandi sivyize ko umuririmbyi aguma yerera mwibarabara igumire muhiro aho gikogwa wigumire muhira wije kwifunga apana gumuja mu kabare uri kuri 13 ku brochette uri hariye fo muri uri mu Kamenge ku bunure none abafana bazoza kuraba gute mirwa bakubonye none nka Roriro nta nataje nirega arashobora kuva ngana hajya kagenda nirege none umuntu akubona nirege azoza kuraba muziki wawe gute mani ujye ubunure si bibi ahubwo igukuntu uzoza uratuma umuntu abukuzanira uburira muhira mwifuriza urugo ruhire mugabo hageze ivyo biragoye bigoye gute mani mugihe warabonye yaragiye gukwa yaragiye gukwa warabibonye akesi nta myaka 3 iheze mu myaka 3 haraciye Sauda n'undi mukobwa we no so wakora Sauda n'undi mukobwa bumva bose barabagore biwo n'ubundi ati eka rero dusenge Imana ujya kuyo bazananye imigisha ugasanga bagiye kuba ku rugo ruhire kubera ko gufata decision mu buzima ni vyiza gufata decision ni vyiza cyane. Oh yes, 1 2 everybody. My name is Radio. This is Loy TV in the press. You know what it is. Oh yes, and Mr. Radio nabwati I'm back again. Nabwati nagatse rero hamunda kubwira byinshi muri entertainment, hamunda kuzanira aba hitmaker kuri micro ya Loy TV. Ladies and gentlemen, call us subscribe ngo uzurabona professional interview, uzurahabwa update news. Kuri kamera uri kumena RFH Carf, ni watuma image uyibona imeze neza cyane, ni watuma sound uyumva imeze fureshi sana. Ni muri cha kiganiro tubabwiza kuri show cha kiganiro kugwa akajyo keza akukumenya amakuru y'abastar ko kumenya amakuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare byacu bibayeho gute. My name is Radio maze so promoter bose mu gihugu main wagwan yes ready kumena Starboy Mr. Meat Mr. Recorder na ya Dimesh man wagwana my people maze fureshi. I'm good. It's your boy Mr. Recorder Mr. Meat Kimararongo Love Town Ubeshi. So I like to support everybody. Now turi muri country wacu dushigikira ivyi wacu kwera ko twize kuba ba patriote bivyi wacu. Tupende bitu ya kwetu ndugu bandugu batu ba Roy TV. Tupende bya kwetu. Tupende bya kwetu. Ndazi mu Rwanda ntibigera bibuka ubita gwa gasore, muri Tanzania ntibibuka gwa gasore, muri Uganda ntibibuka gwa gasore, ariko twebwe turibuka gwa gasore kwera ko ari cyatumariye. Bisigura yuko dukwiye kuba ba patriote kuvyi wacu, ku bintu vyi wacu, ku vyiza vyi wacu. Ikarenda baramutse Imana bahezagire. Thank you nawe kubona wamamagaye mu bwami bwa Roy TV. Kabisa. Imana bahezagire cyane. Bakuze ba Roy TV no vuganese yuko kuva umwaka utangura nk'umwana Starboy. By the way reka ndakwifurize umwaka mushasha muhireka brother. Thank you so much. Uzoronke mu vyiza vyishi amafaranga menshi abagenzi beza. Wana ma people. Hari byinshi twahinduye muri 2024 tutagiye gukora. Hari ibya byinshi twahebeye 2024. Hari izindi
hari ibindi bintu tugiye gukurikirana kugira tubandanye gutera imbere muri byinshi bitandukanye. Yeah, thank you. Kabisa Starboy. Navuga neza uno musi turawatsa man cause bakoze wa TV nifuza ko tuza kuyaga byinshi na Starboy. Starboy ni umwe mu bantu bavuga neza yuko yapambanye. Hari abaririmbyi benshi yafashije by the way. Hari abakomedi benshi yafashije, hari abakinyi ba cinema benshi yafashije. Nubu ndacakora kandi nubu baracyabafasha nabo baramfasha twarafashanyije muri rusange. Kabisa. Ariko tukiri ngaho brother, ndashaka ko tuza kuyaga acane cyane ku muga wawe. Kubyo usanzwe ukora novuga ko urafite na notion kwiterambere ry'abaririmbyi kuko biri mu bintu usanzwe unakora by the way. Ariko meko tujya kuri ibyo ndashaka duhere kwanza ku kantu novuga katameze fresh kariko karavugisha abantu benshi ku muririmbyi w'umurundi Thompson the Voice. Wa mutipe bari wagwa ndashaka duhere ngaho kwanza meko tujya ku bindi kubera yuko ni ikintu kiravugisha abantu amajambo menshi bamwe bakavuga ibi abandi bakavuga ari abamwe ngo ni base abandi ngo afite indirimbo agira sore ngo ariko arakina base abandi ati biri really umugore baramuriye sasa icyo nzi no kuba ufite amakuru make nubwo utawufise menshi by the way. So ikintu novuga coco Thompson nibaza ko yari umwana n'umuzungu. Ujya abarundi bacu barakunda abazungu guys. Babigeme babigeme. Ubundi abarundi b'abahungu sindabona bakunda abazungu abakobwa cyane. Gusa ikintu cyo novuga Thompson ni umuririmbyi akomeye cyane. Wanashimye n'ahantu haba harazimbye mu Gasekebuye. Abazimye igihe kinini ari mu Gasekebuye. Bamwe baririmbyi bafite ingendeshwa. Urumva nibo mukobwa barahebanye ndibuka umunsi umwe Thompson turi muri Besere bari bagiye kumufunga umugore yaramuherekeje urumva bari bakundana kiriya gihe nimbo byashitse bakavana hari impamvu yatumye bavana kandi uretse ko bari bakoze umenga ubukwe bari bakoze mariage bari bakoze mariage imbere y'amategeko. Thompson afise uruhusha rwo gufata ujya mukobwa ujya mukobwa aje mu Burundi Thompson afise uruhusha rwo kuvuga ati wowe twarakoze mariage ntusubirayo hariya rero bakaba barakoze divorce hajya ni sawa nimba batakoze divorce Thompson hajya ugera cyane umugore wiwe kubera ko mugiye wakoze mariage n'umuntu bice mu mategeko nubwo umukobwa we bafise nationality muri Amerika yavukiye mu Burundi Thompson arafise urusha ko kumubwira ati nta huja uri umugore wiwanje bakazibira ku kibuga c'indege ntagira hano na hamwe so nibaza yuko nimba barumvikanye bagakora divorce canke nimba ariko kirori Starboy ntaguciriyemo bakoze ba TV mariage yabo twarayibonye amafoto nuba ari karatembera avuga ati mbega kubera ki bakora marriage ariko mu gutandukana kwabo ntitubimenye turabizi yo divorce ariko nibaza divorce yokogwa mu ibanga gute nikogwa mu ibanga ariko nimba ujya mwigema ariko mwe n'ujya mugabo nta mariage bakoze nibaza yuko ariko arajya ko ku munsi bisigura yuko ariko araryoherwa ko ku munsi uriya ndakubwira nta kintu kibabaje kuri umugabo ukazabona umugore wawe ariko baramujyame cyangwa bariko baramukora ko ibintu wewe umukorako birababaje sana ku bakobwa aho nibo umukobwa abonye umugabo we kubona umugabo biroroshe kubera ko umugabo arashobora no kurongora abakobwa batanu bane bivana n'intuzenya oya si bushobozi abantu bafise ubushobozi ni benshi bafise umugore umwe bivana n'indero yakuze yarahawe n'idini arimwo no kuntu imibereho yiwabo imeze ubundi ku mukobwa ukubona umugabo wagiye ku bandi nibisanzwe umugabo uri umugabo kubona ucangiye umugore n'undi mugabo ebana no kukuhara kuboha sasa yaba ari wewe so nibisanzwe bishitse kubera ko Imana ifise umugambi wayo nubona utandukanye n'umuntu bizokwigisha ahubwo ibihe mwarimwo mu buryo witwayemo utari guterezwa kwitwaramwe ariko bize bikwigisha kubera ko ubuzima burimo ibintu byinshi kandi ubuzima butwigisha ibintu byinshi ni wabona ubuze umuntu ntuze wirande cyangwa ujye umuhari uvuga ati ngo je ndabuze ikintu ntubuzi imipango y'Imana kubera ko tutaranavuka nujya muroza avuga kuturoga ujye nawe basha badufiseko kubera ko tutaravuka Imana yarize imigambi iwacu yarize ibyo tuzokora yarize uko tuzobaho Satani atangura kumenya gushaka gukorera nabi umaze kuvuka utaravuka Satani ntabaramenya wewe kuzonabaho kubera ko Satani bugiye yaremwe nkuko natwe twaremwe ego yarafise ubushobozi burutatwe bw'abana b'abantu ariko Imana n'ubishatse yo murimbura tukabaho tunezerewe Satani atahari bisigura yuko rero muri kintu cyose kiba ku mugambi wacu ikintu cyose kizovuga ati reka kibe kubera ko kitabaye no munsi cobaye no mu myaka 3 ikurikira ugasanga kirakukomerekeje cyane reka kibe kirengane kigende ya nuko dusunyuma gato ya Starboy wavuze ati Thompson the Voice ni umwe mu baririmbyi baba ahantu heza abantu heza kiretse ko nuko batamuha ama concert akore hari impora nimvira abaririmbyi nka bamwe ba Monia Frere n'umuririmbyi aririmba mugabo ntaronka amashow sinzi impamvu ataronka show ariko nibaza ko
wande azozironka ubwo ntushobora gusora indirimbo nanipenda usore zira ndirimbo zose za faible ubure no muri show yo gufasha yo gutanga ubufasha kaka Moni ya frere na show yo gutanga ubufasha zimwe bahora bagira bafasha ba Karim Babere n'abandi Moni ya frere nibigira sinzi ko batamuhamagara cyangwa sinzi ko bamuhamagara ntashike ariko performance yo tumaze kubona ni imwe naho ne Big Fizz amuhamagaye naho ne byaragaragaye yuko performance kuri Moni ya frere sikirenga kwera ko yaguma guca muga Big Fizz yaramukoreye akantu reka tumubwire Big Fizz respect nimwe mu bastar batandukanye n'abandi featuring arayigukubita kandi ugasanga ni ikintu kimeze neza aba hit kabisa Moni ya frere rero yihanganisho umunsi mwazozironka nubwo atari ko arazironka nabandanye gukora byose birashoboka umunsi yatanguye kuronka amasho azoba ari byiza cyane biri no mu bintu byagaruswe kuri D1 D1 no muririmbyi mwiza navuga neza yuko Burundi bufise nimwe mu baririmbyi mu Burundi bafise ama hit menshi ndibaza sitaki indirimbo nyinshi za zero indirimbo zakoze ama hit sana ariko ugiye kuraba amakosera hamagagwamwo mu Burundi amasho n'amacakubiri ariko hari amacakubiri hari abafatira ku bwoko hari n'abafatira ubugwi kuko mu Burundi ivyo onye birahari by'umuntu usanga avuga tuso wiwacu nta kazi ndamuha ugasanga nko muri Friend of Amstel tuguma tubona Mokenzi tuguma tubona Vania Ice tuguma tubona Meir umwe aheruka kuvyara urumva ugasanga ni babandi nyene none gashaho abantu uzobabwira yuko umuziki mu Burundi hari gutu kumubazanira babandi hari impano nyinshi dufise ba IPJ n'aba Pro ba D1 ba Rinoji ba Moke ba rekatreke Mokenzi kuko Mokenzi mu bisanzwe araririmba mugabo ntago ari tara yiwe Mokenzi no kuri sindababeshe Mokenzi numuntu vraiment ashobora kugufasha ikintu cyawe akagufasha gukora promotion ariko kuririmba no ko atari impano yiwe vya danje rero izo nouvelle generation zishize hamwe ukazikoresha ni kuri kwimana tukorema ikintu kizima nk'uko bugaye imipaka hariya leta ikacifata ingingo ivuga ati umuririmbyi azoza avuye mu mahanga azotanga ikora ijyaya nyene wateguye show niya yabura doca biheba zarikora kubi wacu kubera iki uno munsi umuziki wacu uraryoshe kubera ko sitaki berisima hamwe nandese nuwundi nindirimbo katufate na nindirimbo Irana nindirimbo ziriko ziravuzwa ku buryo n'inyarwanda twibagiye indirimbo y'inyarwanda yo mu Rwanda iri kwiravuzwa ubu indirimbo ya Kivumbi urumva ubunye indirimbo z'abarundi biroroshe yuko dukora amahiti n'indirimbo ya Moni ya frere nindirimbo turonse hiti zitatu zine biratuma twibagira ivy'abanyamahanga bikaryoha sana iyo rero ducreate ibintu bimeze fresh umuziki uryohe abanyamahanga tubibagire ukuri nitwibagira abanyamahanga ukura imiziki yabo ariko ntidushiremwo umubano mubi tukabana neza ariko natwe tubakasa mu Rwanda amani hari akagwi kakasa imiziki yo mu Burundi kari mu Rwanda gakasa imiziki y'ubuntu none kiriko na Double J ntiwabonye ko bafashe fo basha babahendereza ama brochette mu kiganiro ureka ngo dusangire ngo twibukanye bati babaga imene ngo tugire ngo ibyo bibaza ngo bayiriye yose none impene nangaye kaka ibihumbi 100 ntugura impene none bagwaye ibihumbi 100 ngo bariko baragusaba ikigongo musangire umwaka baragucafuje abakunzi babo mu Rwanda warafashwe nabi babona bimaze ikisi mbo je nibaza ko n'abarundi biwacu ntibibohere ku banyarwanda cyane babaoneshe kama tangia zamani muziki wetu wari hejuru n'ubu unye muziki wacu dufise abaririmbyi bazi kwandika kuruta abanyarwanda uburyo bwa promotion uburyo twebye igihugu cyacu kimeze ndavuga kujanye na rezo social media ntago ziratera imbere kuko na connection limited je wombwira ati limited unovuga ati limited ni muyifute basi tubeho tutakoresha noze internet urashobora kugura amamega yawe mani amamega yawe agahera ata kintu na kimwe yakoresheje ya limited friend ni sorera ati mpora mvuga ati batume bahindura ijya myambaro ya John batume baza barambara yirabura tubone yuko ujye mwambaro wirabura ugiye no ku mpanda uba wambaye noire dutume tubona tumuhora wari limited nyene warapfuye none limited iri kurafasha iki Burundi rega limited nayo ni mu bantu bazingamika umuziki w'u Burundi kubera ko umuntu azobashika kura mu muziki kuri connection ya limited nguye yambaye limited kuri limikashe ni sawa ibindi wapi connection wapi limited nimba ari ugitwara nimba ugitwara raba verema reka ndamvuge cya kirundi cya gifaransa cy'abantu bize kera raba verema mudutunganirize connection limited man bagize isabukuru ryari bayigira muri Van Beach ndavuga ati mahera muri ko murona muri Van Beach mwo tudugiriza connection mwamubaye iki man yo tumizimba limited mwofise fake connection kabisa fake connection namanda bivuga iyumvire je connection bora yanka nkurira hanu mu etage kure
nkavuga ati kumbe ninaduga hejuru ndabona hariya kuri limitere ku biro iraza kucitora fresh connection ya limitere wapi je ikintu novuga cuco abantu bari bafise smart abantu bari bafise za tempo ikonete rero kimeze neza nibagaruke bashiremwe imitahe limitere shatuyiheba ndazi muri ko muramuna kusura umuhora wanje ntawo muze kubujya mwowugara reka ndababwire yuko je connection wanje ari fake kandi ndibaza umuhora wanje ntibaca bawumenya bandavye kusura oya bawumenya gute kandi rero nkoresha umuhora uzimvye muga nkaca ndonka connection y'uburuge nimero yanje ukeneye umuhora ukoresha oya navuge je uko biri kose je nkoresha limitere mugabo limitere vraiment nibigarukeko no tuzoguma tuboroga twese tuzoguma tuboroga ngo connection ntitubone evolution hari ibintu byinshi tutariko turakora neza kubera ko connection itameze neza turapostinga ibiganiro ntibabirabe bakaraba gapande kubera ko connection yaganze je n'indirimbo ndayiravye bikaganda ca ndabiheba by the way man ibaze ufise telefone dufata izimvye hari ama iPhone 15 waguze ma mega yawe iPhone 15 kachigandisha connection tuvuga ati none telefone naguze miliyoni 10 na zinga iri kwiragandisha connection hamwe uyumvira ati nibatume bazana connection nyaruka basi umuntu azaragura basi izimbe mugabe imeze neza oya limitere vraiment nimwikebuke kabisa bakozi ba TV urumva neza yuko ati ebana Christian limitere bedi sana wagwa Starboy ndasubiye inyuma gatoya kwibura ko nakoresha Vodacom muri Tanzania ni irimo ngaha no munsi batore mu Burundi ntubona connection kwiduka mugama message ni yaza ari umuntu ya telefone reka dusubye inyuma gatoya kwibura y'ibiteramo ku baririmbyi bamwe na bamwe navuga neza benshi baravuga ko biva kuba manageri babo batazi saba manageri hari umuntu yavuze manager reka ngaruke ngaho wait gatoya reka manze ndabigaruke ko nari n'umugenzi we wanje ariko umuririmbyi nka D1 ntihigera akora video iri munsi y'imiliyoni 4 sivyo ahantu abaye ararihigwa ari muri management sivyo harakora ibitoro vyinshi bariko baragira déplacement haraguzwe ivyuma vya studio hari umuproducteur ariko arakora indirimbo sivyo none yoreka kuzimba gute umubosi yoreka kumuzimba ko gute kandi hari amahera menshi atanga umuririmbyi azimba bivanye n'ibintu producer ukuntu valere yavyo agaciro byavyo rero ukabukora indirimbo kuri 300 nibaguha umuriyoni uzoririmba dufise abaririmbyi ba Orege bahora bakora za 800 umuriyoni ugasanga ariko akora amahera make kubera iki naba ariko arakora rero mu gihe umuririmbyi nka D1 ariko arakora hakora ibintu vyinshi kugira bamugire D1 ategerezwa gukora amahera menshi cyane ntuze kumuha umuriyoni miliyoni 2 aho buri kuramwica none muri nuzenya Musique Dramati niyanse kujayo kwera muhaya amahera make Natasha niyanse kujayo kwera muhaya amahera make rega jya ahantu hari kiriko bari kwashira Dramati hajya hari kiriko hari kuja Dramati ariko kubera ko bansa amafaranga kubera ko Dramati yansa amafaranga barondeye wundi yemera amahera baca bashira kiriko baraja mu kibanza cha Dramati sasa ico kintu nyene novuga neza yuko kiri mu bintu ndakubaza nk'ubu Double na kiriko ko batembereye Burayi yose sindiko ndabajije ko batembereye Burayi yose amahera bakorera yari barabuze nakamodoka bogura ama bafashe tagisi kandi haje umuririmbyi ko afise imodoka n'ikintu cerekana ko umuririmbyi yamaze kuba undi muntu yabaye kumamagara ba taximen wawe nicukwe muga ufise akagari kawe uranyerera aho ushaka hose ushatse hose atanga umuntu azi wagwana uranyerera aho ushaka hose sinzi kuvyumva Starboy ico kintu wari uvuze yuko hari abaririmbyi banka amafaranga kubera produit zabo aziba zatwaye uburyo bwinshi ziba kuva ku ndirimbo ya mbere gushika uno munsi niyo indirimbo itazwi n'abantu nta nimwe none kuba zizwi numva ko ari uburyo bwagiyemo wajya mu bubare D1 aravuzwa sitaki yakorewe mu Rwanda kandi yakorewe muri Tanzania amahera menshi cyane reka tuvuge na ba Dramati bose bariko ba produce ibintu vyiza birimo amahera menshi tuvuge na bari noci rero kirazira kuza kubarondera ushaka ni vya bindi wa muntu yaca kurondera Kidumu muri Kenya Kidumu mukubita miliyoni 5 Kidumu sumuririmbyi wo korera miliyoni 5 kandi yakoraze kuri mba mu Burundi ave hariya muri Kenya aza kuri magana urumva n'umukomissionnaire yagiye bisigura yuko amahera yaci nko ku bantu batanu reka ndababwire mwabantu mwe mufise ama company abaririmbyi n'umunsi bariko bararonka amahera make mu masho kubera ko mubicisha ku bantu benshi wowe nyene ni company bagenda barayagabura wowe nyene ni company abaririmbyi baroroshe gushikira mushikire muganire mujye n'agafoto muvugane ntagira handi hana amahera agenda araca katagurika kuko urumva je umpaye nkaca sigarana duke nawe nkaca ndagupasa ugasigara duke ugaca uwundi umbaza gushikira umuririmbyi ama social media ama Instagram ama Facebook kibandikira ati genda kene mubonano wawe ni nimero zabo ziba zihari apana kwirirwa muraca ku bantu nimba ari umuntu ajejwe marketing koko abari yotuma bari we ajya yisoda wajejwe marketing akagenda direct kurondera uwo mustar biragenda neza cyane mbega Starboy ntiwumva ko
hari abantu bako badukwikana baca bashira amakosa kuri ba baririmbyi bajya amahera make baca bavuga ati abo baririmbyi bajya amafaranga make nibo batuma ba baririmbyi bataronka ya mafaranga menshi. Ubundi bagira babirukane mu nzu. Ugacuronka utwo duhera cyo vuga ati akubonye irukane ko utwo duhera ndadukorera. Sasa Starboy bajyane nibaguma bajya amafaranga bizoguma kujya nyene rero. Bajya naho bazogera. Turaza abantu bakoze umuziki no mfise Big Fizzo nariko aravuga ati Big Fizzo ngujya no muri live aguma bakoma. Afise turimbo tubira tarashira hagaragara kandi twiza. Kandi ikindi kintu gihari mu muziki kaka harabamo discipline. Indero. Ni wigira umunyaro umugi cyane. Ibintu byawe naho bizogera kwera ko uzoshira urumogi imbere. Ujya Big Fizzo gira atera imbere nubwo Big Fizzo bishika ari gaburindira abantu Big Fizzo sometimes abo mushwanyi fo agashwana muga muri music Big Fizzo yarashizemo indero cyane byanatumye gushika uno munsi Big Fizzo akivuga so muri music ni kushiramo indero mwubaha abantu uno munsi umuntu atakubashe ejo azokurondera ko bufasha buburi nene je nakurondera ko bufasha ko abonyema ni igiki kizonye ni igiki cyakikwemeza yuko nyimi bwo bufasha nanjye nzoguha bye wawe wampemukiye nawe nibaguhemukira nifasha zufashe fasha warafashijwe twese turi ngaho kwera twafashijwe sasa ku ruhande rwa nka Starboy ubona kugira ivyo bintu bihave kubwa ubona hazokubwira ngo agaciro k'umuririmbyi kabeho ya mafaranga kenera mu gihe yakosomye amafaranga menshi aja gukora video d'abord amafaranga yiwagara ama production les producteurs bo ngaha nibagure imitwe yabo hariho amabiti bagura muga mu Burundi aba producteur mu Burundi barayatereshaje bitereshaje bitaye karite muga hari amabiti bagura ukayigura kuri internet sivyo bagure mu mutwe none umunsi iBulayi nigeze kuvuma muga bakubera produit yiwe yagumye ari yayindi miziki one way kumva umenga ni with designer nyene nubwo akora indirimbo y'undi muntu kumva umenga ni with designer bana abantu barabihaga gumukrea mu mutwe gumuzana utundi tuntu gume wiga apana kutuzana amabiti wateresharije ugahinyanyuriramo sivyo ukora ibindi bintu bitandukanye n'ivyo uri kurakora ugume wiga bibaye nangombwa ujabuke hanze wiga umuziki kwishuri hama aba producteur bamaze kumenya n'abaririmbyi barazi kwandikura bizi nabo bakore cyane bakora ama hit song bamenye ukuntu baproduza ivyamwa vyabo imiziki yabo ukuntu bayiproduza mu bantu hama abantu ikabagaragaramwo kandi si byiza ko umuririmbyi aguma yerera mu ibarabara igumire muhiro aho gikogwa wigumire muhira wije kwifunga apana gumuja mu kabare uri kuri 13 ku brochette uri hari efo muri uri mu Kamenge ku Bunure none abafana worondera kuraba gute birirwa bakubonye none nka Roriro nta nataje nirega arashobora kuva ngana hajya kagenda nirege none umuntu akubona nirege azuza kuraba muziki wawe gute mani ujye Ubunure si bibi ahubwo igukuntu uzoza uratuma umuntu abukuzanira uburira muhira utuma umuntu abuzanira Ubunure buraryoshe of course nanjye murandabuje ariko bana kuja mu kino urazi yuko n'abantu bamwe baje badandaza imisigati bababujije utumye naho narige bashobora kuguhishana baje badandaza imisigati mwara barababuje kwera ko buhari cyano byinshi yari naragiye muri Tanzania naciye muyinga bari abantu bahora badandaza imisigati ku nzira barababujije kwera ko haratangwa ishano cyane so nibige rero kubaka brand yabo uko maze kubaka brand yawe ugakora ibikorwa byiza cyane abikaja mu bantu nibizobuza kubaka urondera bavuga ati uno muntu turakeneye kumwereka bene gihugu kwera ariko arakora ibintu byiza ya dushigikirane kabisa Starboy umuririmbyi nyawe kuri wowe akwiye kwitwara gutogira ngo haba ku ruhande rw'abafana canke ku ruhande rw'ubwiwe yitwa umuririmbyi nyamuririmbyi umuririmbyi nyawe akwiye kwitwara gute nije kwicisha bugufi kwanza niyimenyereze buri muntu wese no yari umufana kwandike singo ngo umumwishura ugirane uri umuririmbyi deja yubakire brand yawe izina ryawe ribe brand ku buryo umuntu wese twanditse kuri titre ati Rinoji D1 ama views aseseka yubakire brand izina ryawe yubakire brand numara kubyubakira brand ahantu hose uzoca bazovuga ati ujya no muririmbyi kanaka kandi ugira indero mu kazi kawe ubahe umujournaliste w'abantu bagufasha mu buryo bwa promotion abafana icyo bagushakako ni kubaha iyo muziki umufana si ngombwa muganire reka mbwire n'abafana usanga yandika umuririmbyi akamubwira ngo ntiyamwishuye umufana n'umuririmbyi nacyo ntibikwiye ko mubabajama wewe mubabajama gusuzana igikuguka kirabe apana kuvuga ngo nandike umuririmbyi aranka kunsubiza wewe icyo mufana n'umusani n'umuziki icyo mufana n'umujournaliste ni ikiganiro bibaye ngombwa muraganira nibisanzwe ya kubera ko twese turi bamwe ya akabisa Starboy kurongora kwa Kesdan nk'umuntu muzi fresh ku ruhande rwa bisobanuye ikimanye Kesi n'ubusi ndavyemera
nzovyemera nk'nyuma y'imyaka 3 none akesi kurongora buruzi ko ari kugirana kurongora kuri we ni kugirana aho kurongora ni kuryamana n'umukobwa n'umuhungu bararongoranye ariko akesi numva ngo bana mariage sha numva ngo no munsi ngo nembare yeco ni hiba ariko kora mariage akesi ewana ejo urugo ruhire mugabo akesi ivyo biragoye bigoye gute mani mugihe warabonye yaragiye gukwa yaragiye gukwa warabibonye akesi nta myaka 3 iheze mu myaka 3 haraciye Sauda n'undi mukobwa we no so wakora Sauda n'undi mukobwa bumva bose barabagore biwo n'uwundaje reka rero dusenge Imana ujya ko yobazananye imigisha ugasanga bagiye kubaka urugo ruhire kubera ko gufata decision mu buzima ni vyiza gufata decision ni vyiza cyane by the way akajambo kambe kuri akesi unawifuriza urugo ruhire kuko akesi urugo ruhire azwindwi nyena bafita kwiha umuntu akesi niwe yatumye jemba jewe hari ibintu byinshi yamfashije na Brian Smith Landry promoter abakunzi banje batumye no munsi mfisi mu 58 by'abasabone umuntu wese yatumye Jemba Starboy umuntu wese yatereye igiceri yagikuye mu mufuko wagishira kuri Starboy Imana imuhezagire cyane bavuga ati fasha rofashe tuse tunigakora twafashijwe reka ndababwire ko ndabakunda cyane bye bye radio akabazo kanyuma by the way navuga neza yuko uvuze ikintu cy'aba followers official right now cyamvuga ati estrogen ntakubaje kino kibazo asasa Starboy ku ruhande rwawe je kuko ndibuka ugitangura nari ndabizi uva muri Isaac ukuntu watanguye upambana narabibona by the way uno munsi ugeze kuri etape no vuga neza yuko aho nawe ushaka kuvuga ati ndashobora gufata ukuboko umuntu nkamuteza imbere nkamukoresha nkamuteza imbere by the way nkanamuhemba uno munsi no vuga neza yuko ugeze kuri etape imeze fresh ku ruhande rwawe nge kintu shimira Imana brother kuko hari benshi babigerageje bananiwe babitanguye babihevye ico shimira Imana ko naje muri no mwuga Imana irakora abantu baranyakira kubera ko dufise abantu no baturira imihari bari bo baduha amasumu amashano yakoze kuva kera ku maradi ariko atabantu nacyo bamuzi nubwo yo clear page badashobora kumufollowinga kabisa ariko nibisigura yuko nimba batamufollowinga hajya Imana irafise ubundi bugiri kuri amuhezagiramo twese ni akabaho kundi kuntu so je nshimira Imana kubona yarabinkoreye Imana nukuri kw'Imana ibandanye kumezagira 2024 ndabafite ibintu byinshi cyane nukuri kw'Imana ntibiba byoroshe kudecide ariko umutima uradecide wagwana my people Mr. Meat, Mr. Recorder, with Starboy. Yes, bakoze ba TV. My name is Radio. This is Loy TV in the place. Kuri kamera bari kumena FH Carf. Niwe yatumye image uyibona imeze neza cyane. Niwe yatumye sound uyumva imeze fresh sana. Ni muri cya kiganiro tubabwiza kuri show cya kiganiro. Akigwa akajyo keza ko kumenya makuru y'abastar. Ko kumenya makuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare byacu ubibayeho gute. Yes, wa promoter bose mu gihugu. We love you so much. Wagwana my people.